Sialens gwisgo mewn y dillau mewn munud. Rydyn ni'n gyda lleaf y dillau, lleaf y dillau, bydden nhw'n goffa cael mustache whipped cream a wedyn bwyta fe yn amlwg sy'n gwyn so fe'n offi whipped cream a fi'n offi. Oedd e'n gwyd yna. Sama bro Angharad yn gwybod, mae nhw'n mynd i bo. Oh. Oh, na. Felly, fi'n mynd i wneud amser hi yn llai. Os dweud o'n ni'n cael mewn, bydde path o'n ni eisiau yn y pen ni. So, ie. Os dweud o'n ni'n cael mewn. OK, ni'n mynd i wneud carreg papur syson i weld pwy sy'n mynd. Be ti eisiau mynd y gyntaf neu'n ail? Fi eisiau mynd yn ail. Felly, os fi'n ennill, ti'n mynd y gyntaf. OK, beth? Be ti eisiau mynd yn ennill? Samon. O, pwy bynnag sy'n ennill, bod nhw'n dewis ble maen nhw'n mynd? Yeah, okay. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Yes! Okay. Fi eisiau mynd ail, achos byddai'n gwybod beth fi'n mynd erbyn wedyn. Okay! Right. Ron, mae'n mynd. Okay, sorry, nes ydyn ni gael problem gyda fi. Okay. We actually yn eitha hoffi'r cosp. Right. A fi eisiau gwneud bwysau fy hun. OK, right. A fi eisiau gwneud un. OK. OK, right. Munud ar y cloc. Ar dan trwy'n y cwgl las. Go iawn. Go iawn! Oh my gosh! Na, dwi'n siol gyda bwrnau. This is hard. Fi! Ei! Da! Un go! Na, ti ddim yn cael ei yna. Dwi am yn gwybod gyda i'n neud yna. Ond dim ond un, dwi wedi cael ei ddoi. Oge, fi jyst yn mynd i gwisgo hwn, gwisgo hwn, gwisgo hwn, gwisgo hwn. Fi'n gweld. Wei, gwisgo hwn yn gweld. O, amser bron o ben. 3, 2, 1. Oge, gan i cyfri. Mae'r bom wedi ffrwydro, amser ar ben. Oge, bennod 1, 2, 3. Nes i ddim yn lygwys gyda. 4, 5, 6, 8. OK, eitha da. Nawr y tro y fi. OK, pan i'n cael y doi rig na. OK, pwysa start i ddechrau. Na fi'n bod ysgol wyt yn o'r hyn. O, ba. I fi'n cael pwynt, i fi'n cael 2 pwynt os fi'n gwisgo ysgol. Na. Ti'n cael 0 pwynt. Na, fi'n cael 1. Pa. OK. 1 os ti'n cael 2. Pwysa start. Un os ti'n gael dau. 3, 2, 1, go. Ie, un os ti'n gael dau. Felly mae pob un yn gwerth hanner. Oh my gosh, ok, fi'n siŵr hedyn. Wedi bwng sy'n rhaid da. Pam. Ta-da, sy'n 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 So beth e? Yes! Sa'n gwybod mae'n mynd yn hapus? Da, fydyn ni'n mynd yn mynd. OK. Dyma'r... Sa'n gwybod chi'n gweld, actually. A dyna ni! No, yeah! Oh, mae'n anodd i fi dangos.
Okay, mae loads o... Okay. Stwff o'i cael. A pyr y gyfynnau, dy wallt, a... Okay, well, no, ddim yn her. Dyna ni ddeud challenge arall. Yeah, okay, yeah, gobeithio'ch chi joio. Ni ddeud challenge arall. Diolch am wylio. Ta-ta. A chael o'n gwneud i ddeud challenge arall. Mae'n newydd fynd o mas.